Hello guys, nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram thawngpang tlawmpal tein update kan rak chim ṭhan lai. I nan hawile hna nih an theih khawh cio nak hnga ding caah share zong in thazaang rak kan pe ve ṭhan ko ti kha a hmaisabik ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Tuni a hmaisabik ah chim ka duhmi cu nizan January thla ni hra ah khan Sagaidai Kanbalu myone ah a ummi khuate pakhat pawngah hmun a khuarmi Kawl ralkap le Pyusawṭhi sakhan kha PDF ṭangrual phu hna nih an luh hnawh hna i caan zeimawzat chung an kah hna hnu ah khan cu sakhan cu PDF hna nih an hrawhpiak khawh hna i cu kahdohnak ah cun Kawl ralkap lei kha minung 25 an thi i hliamhma a tuarmi zong kha zeimawzat an um fawn tiah theih a si. Cu lengah cun PDF lei nih khan Kawl ralhrang le Pyusawṭhi pawl i an chiahtakmi an tliktakmi an meithal kha pahleili an char i cu lengah cun kuanfang zong kha tampi an lak khawh fawn ti kha kan hun theih khawhmi si. Cun a pahnihnak ah atu lio hi Shanram Ṭawngpai lei ah biatak tein kahdohnak a fak i cu kong he pehtlai in tlawmpal te ka rak chim lai. A luancia thla ni riat January thla ni riat thawk in khan Shan ramkulh Ṭawngpai lei ah a ummi Pekhung Pekhung Myone ah biatak tein PDF pawl nih Kawl ralkap kha an kah hna i nizan January thla ni hra tiang ah khan Pekhung Myo mah ze sakhan telh in Kawl ralhrang sakhan tampi le Kawl ralkap nih uknak ding ca an hmanmi aucheuh zizung pawl kha tampi PDF kut ah a tla. Phundang in kan chim si ahcun PDF nih an lak khawh hna ti si. I cu tutan kahdohnak hi Karenni State ah 1111 1111 operation tiah an timi zulh in kan tuahmi si ti kha an hun thanhmi si. I tutan kahdohnak zong ah cun Kawl ralkap tampi an thi i minung pakul hrawnghrang renglo kha an nihnih chungah an thah khawh hna i cu lengah cun hriamnam zong kha tam taktak an lak khawh fawn ti kha kan hun theih khawh ṭhanmi si. Cu hna pahnih te cu kan cah thawngpang ṭha ngaingai an si tiah ka ruah caah a tawinak tein ka hun chim khawhmi siseh law a kan ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih u.